Михаил Атамановен удмурт кылэ берыктэм черк книгаосты оскисьёс кемалась тодо ни. Ӝоген соосты возьма эшшо одӥг бадӟым кузьым — удмурт кылын Библия. Солэн кулэлыкез но пайдаез туннэ эшшо но зол шӧдӥське но адӟиське, шуэ тодосчи. Солэн кык бадӟым, туж кык бадӟым букваез, кулэлыкез, одӥг ласянь духовность пумысен. Калык, куке Инмарез данъяса улыны кутске, Инмарез тодэ, со калык бырисьтэм калык, Инмар сое котьку но утёз вань сюрес вылтӥсаз. Мукет ласянь, асьмелы со юрттоз асьмелэсь кылмес вылӥ самой азинскем кылъёс пӧлы пыртыны, цивилизированной калыкъёс пӧлы пыртыны. Быдэс Россиын али Библия ньыль кылэ гинэ берыктэмын. 19-тӥ дауре со ӟуч кылын потӥз, вить ар талэсь азьло Библиез берыктӥзы чуваш кылэ. Собере туж бадӟым ужез быдэсто туваос но чеченецъёс. Асьмеос витетӥ калык луомы. Инмарлы оскон сярысь анай кылын лыдӟем чуръёс мургес пыро сюлэме но визьме но, узырме адямилэн лулпуш чылкытлыкез, паськыта улон шоры учконэз. Вань христиан культура, басьты музыкаез, классической музыка, классической искусствоез басьты, вань Библиысь басьтэм сюжетъёс вылын пыкиськемын. Хоть Рембрандтэз басьты, хоть Чайковскийез басьты, Бетховенэз басьты, ваньмыз, Бахэз басьты. Архитекторъёсыз басьты, соос ваньмыз герӟаськемын Библиен, Инмарез данъянэн. Кин кызьы быгатэ, озьы ик тырше Инмарез данъяны. Книгалэн тиражез 5000 экземпляр луоз. Сое поттыны кулэ вал 3 миллион манет. Юрттӥзы финн эшъёсмы но оскисьёс. Туннэ нуналлы коньдон тырмыт. Удмурт Коммерсант шуиз, мон фирмаме мед ворсасько, но мон Библиез поттыны, вань номырме уг жаля, сочи ваньмыз мед луоз. Малы ке шуоно, солэсь но бадӟым ӟеч уж лэсьтыны Инмар азьын номыр уг луы. Черк со, черк, юрт со туннэ вань, туннэ ӧвӧл, а куке книга вань, уже со дауръёсын луэ. Удмурт кылын Библия оскисьёс доры вуоз туэ сӥзьыл. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.